Pod hitno moram se sakrijem, pod hitno sakrijte me, morate me sakrijete negdje. Može ovdje, može ovdje. Navijači će mi prebiti, sakrijte me, molim vas, sakrijte me. Evo ovdje. Wow, ček, pa šta ti se desilo, šta je bilo? Nisam tu. Gdje ste, momci? Ste vidjeli onog vašeg ortaka, seksualnog manijaka? Da, sad je prošao s nekom dobrom ribom. Što ćeš da kažeš da je moja Šveca dobra riba? Ti bi je pipo, a? Ne mislim, šta hoćeš da kažeš? S koga bre vi navijate, bre, a? Partizan, Zvezda, Radnič, Ne to, brate, s koga naviješ? DSS, NS, RSS, LDP, RSNS, a? Evo ga seksualni manijak! Trška leve, hoćeš meni Švecu, bre, stari glavo, glupano. Momci, za vas od mene sve. Baš sve. Kapirate? Jao, batice, dobit ćemo jednom zbog njega batice. Batinice. Batice. Da, batice, žešće batinice, batice.